كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Фикъхул манхӀажи доьшуш, сунанус салат, ламаза суннаташ доьшуша, аль-хӀайъату бохучу метте хьакхаьчча вай. Аль-хӀайъату бохург оцу ламаза, аль-хӀайъат бохург дерг иза куьцаш боху маьӀна ду цуьнан. Ва къад закарна, вай хьахийна, аннал хӀайъати, и хӀайъат бохуш, и куьцаш бохург, хӀия уьдуш, сунанус салат, ламаза суннаташ ду. Аллати, и суннаташ ду уьш, ин таракахал мусалли, ламаз дечо уьш дитча, лам юсан, суннат дац оцу ламаз деш волчунна, джабруха, уьш дузар, би сужуди сахӀви, вицвалар сужуд дарца. ХӀинца охьа хьахийна долуш долу оцу хӀайъаташах цхьа хӀума оцу ламаз дечун дисча, вицвелла, я лаамехь цо дитахь а, салам дале хьалха, вицваларан сужуд дийр дац цо, и вицваларан сужуд дар суннат дац цунна боху. Би хилафил абӀад, абӀадашна а хилап хила. АбӀадаш хӀокхул хьалха вай дийцинарш ду, тӀаккха азанна а, икъаматега а тера, хьалхарча ташаххудега а тера, Ӏуьйра ламазехь къунутега а тера. Оцарна уьш адамо вицвелла дитча, царна цо сужуд дийр ду. Вал хӀайъат, хӀара хӀайъаташ таталаххасу, уьш доцца, чугулло, фима ели, хӀинца вай тӀехь охьа хьахийна долчуьнгахь. Хьалхарнаг оцу хӀайъаташах. РафӀул ядайни Ӏинда такбиратил ихьрам, ламаз дӀадоьхкуш хенахь, рукна йолуш йолу Аллаху акбар аларна гергахь ши куьг айбар ду. Иза хӀайъатех ду, куьцех. Суннат ду иза, хӀайъаташах ду иза. Масала, ният дина, ас ният дира фарз делкъа ламаз дан, Аллаху акбар аьлла, и ният рукн ю элира вай, тӀаккха и ламаз дӀадоьхкуш хенахь Аллаху акбар алар, иза рукн ю элира вай. ТӀаккха и Аллаху акбар олучу хенахь, белшан, шина белшан дуьхьал иштта дӀанислуша, ши куьг хьалаайбара, иза хӀайъатех ду, суннат долуш долчу белхашах ду, и боху кхо. Ва Ӏинда рукуӀи ва рафӀи минхӀу, тӀаккха Фатихьат дешна, цул тӀаьхьа сурат дешахь, сурат доьшуш, ца дешахь, ца доьшуш а, рукуӀе вахале хьалха а, ши куьг айбар а, оцу белшка нисса. Юха оцу рукуӀера хьалавеача и ши куьг иштта оцу белшка нисса царна дуьхьал хьалаайбар а, иза, хӀайъатех ду. Ва кайфияту адаи хӀазихӀи сунна. И суннат кхочушдар муха хир ду боху цо. Ан ярфаӀа каффайхӀи. Цо шен ши куьг хьалаайбар ду. Мустакъбилан бихӀима ал-къибла. ТӀаккха оцу ши куьйга шина кера юкъа къилба долчу агӀор ерзийна а йолуша, маншуратайл асабиӀ, пӀелгаш иштта дӀанисдина а долуш, мухьазиян би ибхӀамайхӀи, шен нана ши пӀелга герга а болуш, ли шахьматайл узунайн, шина лерга шина дуьман герга а болуш, Ӏала ан такуна, тӀаккха хила а хуьлуша, каффахӀу, цуьнан ши куьг, тӀаккха макшуфатайн, хьадестанаш, буйбина, иштта хьабдина доцуш, ши куьг иштта пӀелгаш даржийна дестна а долуш, делахь пӀелгаш гӀовгӀаш тӀе хьабдина а долуш. ПӀелгаш даьржина хир дац. Равал Бухарис дийцина ва Муслимс дийцина, Ӏан Ибн Ӏумарах, радияллаху Ӏанхума, АллахӀ реза хилийла цу шинна, къала, цо элира: «Раайту ан-набийя, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена гира пайхамара, ифтатахьа ат-такбира фи ссалати, ламаз дӀадоьхкуш хенахь такбиратул ихьрам элира цо, фа рафаӀа ядайхи, Аллаху акбар аьлла, цо шен ши куьг айбар, حين يكبر, ша Аллаху акбар олучу хенан чохь, и ши куьг айбар цо. حتى يجعلهما, ша и шиъ даллалца, حذو منكبيه, шен шина белшан герга. وإذا كبر للركوع, рукуӀе ваха цо Аллаху акбар аьллачу хенахь, فعل مثله, цуьнга терра дира цо, иштта ши куьг айбар цо. وإذا قال سمع الله لمن حمده аьлла, рукуӀера хьалавогӀучу хенахь ша и дош аьлча, فعل مثله, цуьнга терра дира цо, ши куьг айбар цо. وقال, цо ала а элира: ربنا ولك الحمد, элира цо. ولا يفعل ذلك حين يسجد, тӀаккха оцу рукуӀера хьала а веана, سمع الله لمن حمده аьлла ши куьг айбан, юха и ши куьг охьадохуьйту цо, ربنا ولك الحمد олу цо. Делахь цул тӀаьхьа юха сужуде охьавоьдучу хенахь боху: ولا يفعل ذلك, ши куьг айбар дац цо, حين يسجد, ша сужуде воьдучу хенахь а, ولا حين يرفع رأسه من السجود, сужудера ша хьалагӀоттучу хенахь айбар дац цо куьйгаш боху. ШозлагӀниг оцу хӀайъаташах: وضع يده اليمنى على ظهر يده اليسرى, шен аьтту куьг шен аьрру куьйга букъа тӀе диллар ду, وذلك في الوقوف, иза Фатихьат доьшуш дӀахӀоьттина лаьттачу хенахь дийр ду цо. وكيفية ذلك, и муха хир ду аьлча, أن يضع يده اليمنى, шен аьтту куьг диллар ду цо, على ظهر كف رسغه اليسرى, шен аьрру куьйга хьарколгана тӀедуьллур ду цо иза боху. Шен аьрру куьйга хьарколга, иштта и хьа а лоцуш, цу тӀедуьллур ду цо шен аьтту куьг, ويقبض على اليسرى بأصابع يده اليمنى, шен аьтту куьйга пӀелгашца шен и аьрру куьг хьа а лоцур ду цо боху. ويكون محل ذلك, и цо и ши куьг дуьллуш йолу цуьнан меттиг хир ю, تحت صدره, цуьнан некха лахахьа, وفوق سرته, цуьнан цӀонгал лакхахьа хир ю боху цо. لخبر, Муслимс дийцина долуш долчу оцу хабарна дуьхьа, оцу пайхамарех лаьцна, عليه الصلاة والسلام, عن وائل بن حجر, Хьужар кӀант Ваилах, Алла реза хуьлийла цунна, أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم, цунна пайхамар гира аьлла, رفع يديه حين دخل في الصلاة, шен ши куьг ша айбина, ша ламазан чу вуллучу хенахь, ламаз дӀадоьхкучу хенахь, оцу хьадис, деха хьадисехь ду иза, ثم, цул тӀаьхьа, وضع, и ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа пайхамар диллира боху цо, يده اليمنى, шен аьтту куьг, على اليسرى, аьрручунна тӀе. وعند النسائي, цуьнан гергахь ду, ثم وضع يده اليمنى, пайхамар диллира шен аьтту куьг, على كفه اليسرى, шен аьрру куьйга тӀе, والرسغ والساعد. ТӀаккха оцу шен аьтту куьйга, тӀаккха шен и куьйга хьарколга хьа а лоцуш жимма, юха жимма оцу хьарколгал лакхахьа йолуш йолу, цунах цхьа дакъа а лоцуш аьлла. Иза шозлагӀа йолуш долу хӀайъат дара. КхозлагӀниг: النظر إلى موضع السجود, ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа ша сужуд дечу метте хьежа веза стаг, бӀаьргаш хьуьлла, аьрру, аьтту агӀор, ирах чухула дӀасахьежо ца беза. فيكره, карахӀат ду боху, أن يتوزع نظره فيما حوله, цуьнан бӀаьргаш гондахьаш дӀасахьежар, даьржина хилар, дӀасахьежар, أو أن ينظر إلى الأعلى, ирах хьажар, масалан, бӀаьргаш ирах хьежадар карахӀат ду, أو إلى شيء أمامه, я шена хьалха нисхьалла хьалха цхьа хӀума далахь, масалан, пена тӀе хьалла, цу тӀехь дехкина цхьа я йозанаш далахь, я дехкина, масалан, цхьа зезаги, я дитти суьрташ, иштта хӀумаш далахь, и санна долу хӀумашка нисса хьалха дӀахьежар карахӀат ду. حتى ولو كان الكعبة боху цо, хьуна хьалха дерг хьаьж цӀа далахь а, боху цо. Айхьа сужда дечу метте хьажар, иза ду суннат боху цо. بل يسن, цунна суннат ду-кх боху цо, أن يجعل نظره الدائم, даиман шен хьажар дар, إلى موضع سجوده, ша сужда дечу метте, إلا عند التشهد, ташаххуд доцучуьнгахь. فليجعل, и ташаххуд доьшучу хенахь, аттахь доьшучу хенахь цо дойла, نظره, шен хьажар, إلى سبابته, шен хьажочу пӀелге, вай я ишар деш болу пӀелг буй, указательный палец. Оцу пӀелге хьажа веза иза боху, التي, и пӀелг бу иза, يشير, цо ишар деш, بها, оцу пӀелгаца, عند التشهد, ша أشهد أن لا إله إلا الله олучу хенахь, и пӀелг цо хьалаойбий ишар до-кх цуьнца. Цундела цо ташаххуд доьшучу хенахь оцу пӀелгега хьажа веза боху цо, кхидӀа долчу дерриг шен ламазехь ша сужда дечу метте хьажа веза боху цо. دليل ذلك, цуьнан далил, اتباع فعل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар деш хилла хӀуманна тӀаьхьавазар ду боху цо, пайхамар иштта деш хилла боху ду. ДоьазлагӀниг оцу хӀайъатех: افتتاح الصلاة بعد التكبير بقراءة التوجه. Ламаз дӀадаьллар ду, такбиратул ихьрам, ламаз дӀадоьхка, Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа, таваджжухӀ бохуш долу, и цӀе йолуш долу доӀа дешар, ваджжахӀту бохуш долу доӀа дешарца. ولفظه, цуьнан лафз, ما رواه مسلم, дийцинарг ду, عن علي, Ӏелах, رضي الله عنه, Алла реза хуьлийла цунна, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанах, أنه كان, Делан элча вара аьлла, إذا قام إلى الصلاة, ламазан ша дӀахӀоьттича, قال, цо олура ша, ламаз дӀадихкича: وجهت, ас ерзи, وجهي, сайн юьхь, со вирза боху ду-кх иза, сайн юьхьца, сайн дегӀаца, للذي, оцу Далла, فطر السماوات, и Дела вара иза, فطر السماوات والأرض, стигланаш а, латтанаш а хьакхоьллина ша хилла волу. حنيفا, со Дела цхьаъ вина бусалба хиллачу хьолахь. وما أنا من المشركين, со ма вац Делаца декъашхо вечарех, декъашхо бечарех а. إن صلاتي, баккъал сан ламаз, ونسكي, сан Ӏибадаташ, ومحياي, сан вахар а, ومماتي, сан кхалхар а, لله, АллахӀан ду, رب العالمين, Ӏаламаш кхобуш, кхиош хилла волу. لا شريك له, декъашхо вац цуьнан цхьана а хӀумангахь. وبذلك, оцуьнца, и сайн Ӏибадат, сайн ламаз, сайн юьхь, сайн дахар, шадерг оцу Далла, оцу Делан дуьхьа дара, цу Далла дерзор, أمرت, соьга амар дина, Дала амар дина, وأنا من المسلمين, со бусалба нахах ву аьлла. И ду иза такбиратул ихьрама дешначул тӀаьхьа деша деза дуӀаул ифтитахь олу цунах, ламаз дӀадоьллуш долу доӀа олу цунах. وجهت وجهي бохуш дерг قصدت, ас дагалеца, بعبادتي, сайн Ӏибадатца бохуш долу маьӀна ду цуьнан боху. Цу доӀин цхьадолу дешнашна шархь деш ву. فطر бохуш дерг ابتدأ خلقها, и стигланаш, латтанаш кхоллар дӀадолийна боху ду. حنيفا бохуш дерг Дела цхьаъ вина боху ду-кх иза. مائلا إلى الدين الحق, бакъдолчу дине, цу тӀе вирзина волуш боху ду иза, тевжина волуш. نسكي бохуш дерг иза عبادتي, сан Ӏибадат а, وما, и хӀума, أتقرب, со герга хуьлуш хилла волу, به, шеца, إلى الله تعالى, Далла герга хуьлуш хилла волу. И хӀума а ша дерг боху маьӀна ду-кх цуьнан, ша Делан дуьхьа деш долу Ӏибадаташ. مكان استحباب التوجه, хӀинца и таваджжухӀ дешар суннат долуш йолу меттиг. تستحب قراءة التوجه, и таваджжухӀ дешар суннат ду, في افتتاح المفروضة, фарз ламаз дӀадоьллучу хенахь а, والنافلة, суннат ламаз дӀадолучу хенахь а, للمنفرد, ша ламаз деш волчунна. Масалан, ша ламаз деш цхьаъ валахь. وللإمام, имам хӀоьттина ламаз деш волчунна а, والمأموم, имаман тӀехь ламаз деш волчо а дешар суннат ду иза. بشرط, бехкаманца, условием боху цо. أن لا يبدأ بقراءة الفاتحة بعد, ша ламаз бисмал деша дӀаволавелла иза ца хилар боху цо. Масалан, ас нийят йи фарз ялх ламаз АллахӀан дуьхьа дан, Аллаху акбар аьлла, цо, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم, аль-Фатихьа деши дӀаволахь, тӀаккха и таваджжухӀ дешар суннат долу меттигал тӀехвелла иза, цига юхавуьйр вац иза боху, шен Фатихьат дӀа а дешна, шен ламаз дӀадийр ду цо боху. Цуьнан хӀара таваджжухӀ дисаро, цо хӀара деш цунна мела яьлла бу, делахь цуьнан диснера вицвелла аьлла, я цо и дицнера аьлла, салам далле хьалха сужуд дан, ши сужуд дан ца деза боху. Кхетий? فإن بدأ بها, цо и таважжухӀ дезаш и дӀаволалахь, فإن, Фатихьат дезаш и дӀаволалахь, боху цо, и таважжухӀ дезашле хьалха. وقد علمت, хьуна хаьа, боху цо, أن البسملة, بسم الله الرحمن الرحيم бохуш долу дош хилар, جزء, цхьа дакъа, منها, оцу Фатихьатах. أو بالتعوذ, я цо, масалан, ламаз дӀа а дихкина, Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа цо أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла алахь, боху цо. فاتت سنية قراءة التوجه, и таважжухӀ дешара суннат хилар иза и меттиг дӀатилла цуьнан, боху. فلا ينبغي, там болуш дац, боху, мегар дац, أن يعود إليه, и цуьнга юхаверза. ولو كان ناسيا, вицвелла цо и динехь а. Масалан, ламаз дӀа а дихкина, и таважжухӀ дезаш ди цо, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьллехь, юха и таважжухӀ деш, юха أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла, и хӀума лело мегар дац, и там болуш дац, боху цо. ТӀаккха боху кхо: ولا تستحب, суннат дац цунна, боху кхо. قراءة التوجه, и дуӀаул ифтитахь, и таважжухӀ дешар, في صلاة الجنازة, докъа ламазехь. Докъа ламазехь ламаз дӀа ма дихкина, Фатихьат деш дӀаволалур ву. Фатихьатан тӀехь сурат ца доьшу докъа ламазехь. ولا في صلاة الفريضة, я парз ламазегахь а, إذا ضاق وقتها, цуьнан хан кӀезиг йисча. Масалан, фарз ламазан хан кӀезиг йисна, хьо и дан бен ларор воцуш. ТӀаккха цу меттехь иза дешар суннат дац боху цо, хӀунда аьлча хьан ламаз шен хенан чохь и хан ерриг а хан дӀаяьлли, ахь дар хьуна и сийлахь ду боху цо. بحيث خشي, масалан, хӀинца и إذا ضاق وقتها цуьнан хан гатделча боху ду, иза кӀезиг йисча боху маьӀна ду цуьнан, муха аьлча, بحيث خشي, и кхерахь, إن اشتغل بقراءة التوجه, и таважжухӀ дешарца и дӀахьевзича, أن يخرج الوقت, хан, ламазан хан дӀаяларна и кхоьруш велахь. Амма и хан дӀаер яцахь, дӀаер йоций цунна хаахь, тӀаккха цо и дешар хӀумма а дац. ПхоьалгӀаниг оцу ламазан хӀайъаташах: الاستعاذة بعد التوجه. И таважжухӀ дешначул тӀаьхьа, ваджжахӀту бохуш долу доӀа ду-кх, и дешначул тӀаьхьа أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар, Фатихьат, بسم الله الرحمن الرحيم алале хьалха. Иза суннат ду боху цо. وهي, хӀинца истиӀазат хӀун ду? Ларвар дехар боху маьӀна ду-кх цуьнан. وهي أن يقول, иза ламаз дечо алар ду: أعوذ, со ларло, بالله, АллахӀца, من الشيطان, шайтӀанах, الرجيم, Дала шен къинхетамах гена даьккхина хилла волу, эккхина хилла волу. Цу шайтӀан вонах а, цуьнан вон белхах а АллахӀица ларло со бохург ду, АллахӀига со ларвар доьху ас. ХӀунда аьлча АллахӀ бен оцунах ларвай лардан ницкъ болуш, карахь долуш, дола деш воцу дела. Цундела АллахӀига деха деза вай, Цо вай оцу шайтӀанан вонах, цуьнан весех вай лардар. يبدأ بها قراءة الفاتحة. Оцу أعوذ بالله من الشيطان الرجيم бохуш долчу дашца цо дӀадолор ду Фатихьат дешар. فإذا شرع في قراءة الفاتحة, масалан, ламаз дӀа ма дихкина Фатихьат деша волавелла-кх, قبل أن يستعيذ, и أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алале хьалха, فاتت الاستعاذة, оцу истиӀазата хан дӀаелла боху цо, иза дӀатилла, وكره أن يعود إليها, карахӀат ду боху, юха и истиӀазат деша и юхаверза. Масалан, ламаз дӀа а дихкина, Аллаху акбар аьлча, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين аьлла, и дӀаволалахь, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ца олуш, بسم الله الرحمن الرحيم бохучун хьалха, карахӀат ду боху цо, юха ван. لقوله سبحانه, Дала аьлла дела, аккха хӀинца истиӀазат дешар суннат хилара, Дала аьлла, أستعيذ بالله, فإذا قرأت القرآن, ахь Къуръан дешча, Фатихьат Къуръан ду, فاستعذ بالله, хьо ларло АллахӀца, من الشيطان الرجيم, къинхетамах гена даьккхина долчу шайтӀанан вонах, цунах аьлла. Суратун-Нахьл чохь 97-чу аят чохь ду иза. ЯлхолгӀа долуш дерг оцу хӀайъаташах: الجهر بالقراءة في موضعه والإسرار في موضعه. Фатихьат дешар, шен меттехь иза хезаш дешар ду, тӀаккха шен цхьадолчу меттехь иза къайлаха дешар ду. Масала, и хьадуьйцу кху. والمواضع التي, и меттигаш, يسن فيها الجهر بالقراءة, и Фатихьат, цу тӀехь доьшуш долу сурат, иза хезаш дешар, чӀогӀа дешар суннат долуш йолу и меттигаш, هي, уьш, ركعتا صلاة الفجر, ши ракаӀат Ӏуьйра ламаз ду, والركعتان الأوليان من المغرب والعشاء, маьркӀажа ламазий, пхьуьйра ламазий хьалхара ши ракаӀаташ ду. Цаьргахь хезаш доьшур ду. وصلاة الجمعة, рузбан ламаз ду, والعيدين, шина Ӏийда ламазаш ду. ГӀурбан Ӏийдий, марха досту Ӏийдий. وخسوف القمر, бутт летташ деш долу ламаз тӀехь хезаш доьшур ду. وصلاة الاستسقاء, догӀа доьхуш долчу ламаз тӀехь хезаш доьшур ду. والتراويح, тӀаккха терахь ламазаш тӀехь хезаш доьшур ду. ووتر رمضان, Рамадан беттан витрангахь хезаш доьшур ду. كل ذلك, боху цо, и охьа мел хьахдинарг, بالنسبة للإمام, имам хьокъехь ду, по отношению к имаму, والمنفرد فقط. Боху ду, имам ламаз дечо хезаш доьшур ду, ша ламаз деш волчо хезаш доьшур ду. ТӀаккха вай делахь, масала, имаман тӀехь ламаз деш хӀоьттина лаьтташ волчо шена хезаш доьшур ду иза. Хетий? ويسن الإسرار فيما عدا ذلك. ТӀаккха и доцучуьнгахь, кхечуьнгахь къайлаха дешар суннат ду. Боху ду, масалан, делкъа ламаз къайлаха доьшур ду цо шадерг, малхбуза къайлаха доьшур ду цо шена хезаш, маьркӀажа тӀаьхьара цхьа ракаӀат шена хезаш доьшур ду цо, пхьуьйра тӀаьхьара ши ракаӀат шена хезаш доьшур ду цо. دل على ذلك, цу хӀинца и хезаш дешар, иза къайлаха дешар, цу тӀе нисвина أحاديث, хьадисаш, منها, царех ду, ما روى البخاري, дийцинарг, ومسلم дийцинарг, عن جبير بن مطعم, МутӀим кӀант Жубайрах, رضي الله عنه, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена хезара пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, قرأ المغرب, маьркӀажа ламаз тӀехь, элчано доьшуш хезара шена, بالطور, ТӀур олуш долу, цӀе йолуш долу сурат доьшуш хезара шена боху. Цхьаъ. Хеза и цо доьшуш, пайхамар доьшуш хеза цунна. Боху, цо гойту пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хезаш дешна хилар. ШолгӀаниг ما رواه البخاري дийцинарг ду, ومسلم дийцинарг ду, عن البراء, Барраах, رضي الله عنه، قال, цо элира: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, шена хеза пайхамар, يقرأ, пайхамара доьшуш, والتين والزيتون في العشاء, пхьуьйра ламаз тӀехь, хезаш доьшуш. وما سمعت أحدا, шена хеза ма вац цхьаьнца, أحسن صوتا منه, цуьнчул хаза аз долуш, أو قراءة, я цо чул хаза доьшуш. Хаза доьшуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан. ما رواه البخاري дийцинарг ду кхин а далил, ومسلم дийцинарг ду, من حديث ابن عباس, Ӏаббас кӀантах, رضي الله عنه، في حضور الجن. Ибн Ӏаббас аьлча, رضي الله عنهما ала деза, хӀунда аьлча Ӏабдулла ибн Ӏаббас, Ӏабдулла иман диллина хилла, Ӏаббас иман диллина хилла. في حضور الجن, аьлча жинаш хьадахкар, гулдалар уьш, пайхамар гонах, Ӏалайхиссалату вассалам, واستماعهم القرآن من النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарегара Къуръанега цара ладугӀар а. Жинаша Ӏилма Ӏамадан, Къуръан хаза, цо хӀун боху хаа, сутара хилла-кх уьш, дахка а дехкина, ладоьгӀна цара. وفيه, оцу хьадисехь ду, وهو يصلي بأصحابه صلاة الفجر, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен асхьабашца Ӏуьйра ламаз дечу хенахь хилла, уьш ладогӀа дахкар боху, гулдалар. فلما سمعوا القرآن, царна Къуръан хезначу хенахь, استمعوا له, цара дӀа а совцуш, гӀовгӀа саца а йина, ладуьйгӀира цу Къуръанега боху. أستعيذ بالله. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن. Дала боху вай пайхамаре, ахьа хьахийша жинийн тоба хьуна тӀеяийтина хьо волчу. يستمعون القرآن, Къуръанега ладогӀа. فلما حضروه, цига хьадаьхкича, قالوا أنصتوا, дӀасовца элира цара. ЛадугӀа, дӀасовца, гӀовгӀанаш ма йе, ладогӀа аьлла. فلما قضي, Къуръанега ладоьгӀначул тӀаьхьа, иман диллина, ولوا إلى قومهم منذرين, шайн буха дисина долуш долу, хьолла, шайн тайпанаш, жинашка, царна кхерам тосуш, иман ца диллахь, Ӏазап хир ду шуна, Дела цхьаъ ве, элча бакъ ве аьлла, дин кхайкхо дӀадахара уьш боху. Ойла йой ахь цуьнан? Дала къинхетам бойла вайх. روى البخاري дийцина ва Муслимс дийцина, عن أبي قتادة رضي الله عنه, Аллах реза хилийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان, пайхамар вара аьлла, يقرأ بأم الكتاب وسورة معها. Къуръан доьшура цо, Фатихьат доьшура цо, Уммул Китаб олу цунах, Китаб нана. Сурат доьшура цо цуьнца. في الركعتين الأوليين, хьалхарчу шина ракаӀатехь, من صلاة الظهر وصلاة العصر. Масалан, делкъа ламазий, малхбуза ламазий, хьалхарчу шина ракаӀатехь Фатихьат а, цу Фатихьатан тӀехь сурат доьшура боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وفي رواية, кхечу риваятехь ду, وهكذا يفعل في الصبح, иштта Ӏуьйра ламазехь дора цо, مع ما سبق من أحاديث الجهر بالقراءة, хезаш и доьшуш вара бохуш долу, хьалха дойла оцу хьадисаш царна цхьаьна. وروى أبو داود дийцина, والنسائي дийцина, وغيرهما, и шиъ воцчу а, عن عبادة بن الصامت, кӀант Ӏубадатах, رضي الله عنه، قال, цо элира: كنا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шаьш дара пайхамарна тӀехь. في صلاة الفجر, Ӏуьйра ламаз деш. Пайхамарна тӀехь Ӏуьйра ламаз деш дара шаьш, Ӏуьйра ламаз деш дара шаьш. فثقلت عليه القراءة, дешар хала хилира цунна, дазделира цунна боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀуманна новкъарло хилла. فلما انصرف, и ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, قال, цо элира: لعلكم تقرؤون خلف إمامكم, шайн имаман тӀехь Къуръан доьшу аша аьлла. قلنا, шаьш элира, قال, цо аьлла, оцу хьадис дийцина волуш волчу Ӏубадато, قال: قلنا, оха элира боху цо, يا رسول الله, и валлахӀи, доьшу Делора. Имаман тӀехь Къуръан доьшу. Тахана цхьаволчо а до иза, масалан, имамо хезаш, пхьоьра ламазан, маьркӀажа ламазан доьшучу хенахь, шена хууш долу сурат а, и имам доьшуш хилахь, цунна тӀаьхьара доьшу цхьаммо и сурат. Фатихьат долуш гуш сурат. И мегаш дац, и пайхамар ма де аьлла. Пайхамар аьлла, قال, элчано элира ма гой хьуна меттехь: لا تفعلوا, аша ма дешалаш. Кхетий хьо? إلا بأم القرآن, Къуръан нана доцург аьлла, Фатихьат доцург, кхин имамо хезаш доьшучу хенахь, цунна тӀехь Къуръан ма деша боху аша. فإنه لا صلاة, хӀунда аьлча, فإنه, баккъал боху пайхамар, لا صلاة, ламаз дац, لمن, оцу стеган, لم يقرأ بها, и Фатихьат ца дешначунна ламаз дац боху. Фатихьат доцург имамо хезаш доьшучу хенахь, кхин Фатихьат доцург кхин Къуръан ма деша боху цо. Кхетий хьо? ТӀаьхьа доьшуш долу сурат ма деша боху цо. ХӀаъ. Имамо доьшуш долу сурат. وفي رواية, кхечу риваятехь ду: فلا تقرؤوا بشيء من القرآن, аша Къуръанах хӀумма а ма дешалаш, إذا جهرت به, ас иза хезаш дешча, хезаш дешча, إلا بأم القرآن, Фатихьат доцург аьлла. وفي حال عدم سماعه الإمام, масалан, имам ца хезаш, масалан, валахь, и тӀехьа лаьттарг, масалан, микрофончу ца хилла хьалха. Да, шортта маьждиг, доккха маьждиг ду, маьждигал арахь дӀахӀиттина бу. Цунна имам хезаш вацахь, боху цо, تعتبر الصلاة كأنها سرية في حقه. Имам хезаш воцучун хьокъехь и ламаз, масалан, къайлаха делкъа ламаз, малхбуза ламаз санна, къайлаха доьшуча санна лорур ду иза боху. Цо доьшур ду иза боху, хӀунда аьлча имам хезаш ду ца хилча, Фатихьа деш ду, Фатихьатан тӀаьхьара сурат цо дешарх цунах новкъарло хир яц. فهذه الأحاديث, хӀара хьадисаш, تدل, цара тӀенисво, على أنه صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиларна, كان يجهر بقراءته, шен Къуръан дешар, Фатихьа дешар, и хезаш, и гучудоккхуш, بحيث يسمعها من حضر, цунна уллехь берш буй, цига хьабаьхкинарш, царна и хаза а хезаш. ودل على السر في غير ما ذكر. Масалан, хӀинца и охьахиъна долуш долу ламазаш дац вай, Ӏуьйре, маьркӀажа хьалхара шиъ, пхьуьйра хьалхара шиъ, рузбе, Ӏийд ламазаш. Уьш долуш кхечаьргахь, иза къайлагӀа дешарна тӀе синонис ву, ما رواه البخاري дийцинчо, عن خباب رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, وقد سأله سائل, хоттуш волчо цуьнга хаьттира боху: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر والعصر؟ Делан элча варий делкъа ламазехь а, малхбуза ламазехь а доьшуш аьлла. Масалан, Фатихьа доцург кхин Къуръан, кхин аят, сурат доьшурий аьлла. Фатихьатан доьшуш, рукн ма юй иза. قال: نعم, элира боху цо, оцу Хаббаба. قلنا, шаьш элира боху: بم كنتم تعرفون ذلك؟ Муха хаьара шуна иза аьлла, цо доьшуш дуй аьлла. قال: باضطراب لحيته, цуьнан маж меттах хьерца. Масалан, тӀехьа хӀорш лаьтташ хилча, оцу тӀехьа лаьттачарна, цо Къуръан доьшуш хенахь, меттах хьешаш ган а гуш, йоккха маж хилла цуьнан. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар маж лелош хилла, цхьа а цкъа маж дӀаешна а ца хилла. اعفوا اللحى, мажош йита, وقصوا الشوارب, мекхаш дацде, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Маж лелор иза Ӏеламнаха цхьаболчара ваджиб ду аьлла, тӀаккха и ваджиб ду бохуш йолу раъй чӀогӀа а йолуша, тӀаккха пайхамар лелийна, Ӏалайхиссалату вассалам, ваджибех, суннатех долуш долу хӀума ду иза. Кхетий, тахана наха сийсаз ма дара, меттаза даккха гӀерташ, сийсаз даккха гӀерташ хӀумаш дийцира иза, пайхамар суннат сийсаз даккха гӀерташ деш къамелаш ду уьш. Цундела боху цо, муха хаьара шуна, элчано Къуръан аят доьший аьлча, боху цо, цуьнан маж меттах хьоьжуш, хӀунда аьлча ламаз деш тӀехьа лаьтташ ма хиллий уьш, цунна хьалха дӀа а хӀиттина тӀехьоьжуш лаьтташ ма ца хиллий уьш. Шайн цуьнан маж гора боху меттах хьоьжуш, иштта хаьара шайна Къуръан доьшуш вуй. روى البخاري дийцина ва Муслима дийцина, عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: في كل صلاة يقرأ. Пайхамар массо а ламазехь доьшура аьлла, Фатихьа доьшура, Къуръан доьшура. فما أسمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар тхуна хазийтинарг оха шуна хазийтар ду. أسمعناكم, оха шуна хазийтар ду. وما أخفى عنا, цо тхох къайладинарг, أخفينا عنكم, оха шух къайладийр ду. Бохург ду, пайхамар хезаш дешначу меттехь оха хезаш доьшур ду, цо къайлагӀа дешначу меттехь оха къайлагӀа доьшур ду боху. ولم ينقل الصحابة, сахьабаш вайна накъал дина дац, вайга хьаделла дац, передать дина дац, رضي الله عنهم, الجهر, хезаш дешар, في غير تلك المواضع, и вай охьахиъна йолуш йолу меттигаш ю, уьш йоцучуьнгахь. وستأتي أدلة الصلوات الخاصة في مواضعها, тӀаккха къаьстина лерина долуш долчу ламазийн, тӀаккха далилаш хьадогӀур ду церан меттигехь. ويتوسط, юкъара, юкъа хьалдийр ду бохург ду-кх иза. في النفل المطلق في الليل, масалан, بين السر والجهر. Буьйсанна деш долу ламазаш ду, нафл мутлакъ олу цунах, добровольно ламазаш, суннат ламазаш. Цаьргахь, масалан, чӀогӀа ца доьшу, тӀаккха дукха къайладина а ца доьшу, юккъара доьшур ду боху. قال تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله: ولا تجهر بصلاتك, хьайн дешар ахьа гучу ма даккха, чӀагӀ ма де, ولا تخافت بها, иза къайла а ма де ахь, وابتغ بين ذلك سبيلا, оцу чӀогӀа дешарний, оцу къайлагӀа дешарний юкъера некъ лаха ахь аьлла. Цу юкъехь деша иза. Суратул Исраъ чохь, 110-чу аят чохь боху иза, والمراد, масалан, кхузахь лууш дерг салатул лайл, масалан, буьйсанна деш долу ламаз ду, тӀаккха оцу меттехь аятехь лууш дерг. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, ворхӀалгӀачу хӀайъате хьакхаьчча вай, тӀаккха хӀайъаташ хӀорш шорта ду, а бух диснарш Дала мукъалахь вай цу хенийн дахахь, Дала мукъалахь тӀедогӀучу дарсехь дӀадоьшур ду вай. Дала вайна ца хууш дерг Ӏамадойла вайна. Дала вайна Ӏамийначунах ша вайна хаийтинчуьнца Ӏамал ян, ийман, ислам, тавфикъ лойла вайна. Дала дуьнен чохь ша везар лойла вайна, оцу Дала шена езначу тобанах дойла вай. Дала вай шена герга дуьгун долуш долу Ӏамал йовзийтийла вайна, и Ӏамал ян тавфикъ лойла вайна. Дала вай шена гена дохун долуш долчу массо а вочу хӀуманах, Шен гергахь юьхь Ӏаьржа мел хин долчу массо а вочу хӀуманах Дала лардойла вай. Дала шен къинхетам бойла вайх. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.